Sa mga pangenot na bareta, saro gadan duwa irido kan mabangganin bus ang sarong tricycle sa Camarines Sur. Tulong magkakasuway na kasulo na itala sa Sorsogon, Masbate, asin Camarines Sur. Nagkapirang tinampo sa Legazpi iguanang designadong bike lane. Asin pasyaran ang nagbukas pa sa ng Albay Agri Fiesta 2023. Maray na hapon, Martes, Mayo 30, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, saro gadan duwa irido kan mabangga nin bus ang sarong pampasaherong tricycle sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Nakaburulagta asin anas lugadan ang tulong personang ini. Matapos na mabangga ning bus ang piglulunadang tricycle sa tinampong sahop kang San Fernando, Camarines Sur kang nakaaging Domingo. Sa kusog kang pakakabangga, luminasik ang duwang lunad kang tricycle. Saro sa mga lunad ang binawian man sa naning buhay. Sa impormasyon, papalawag sa tinampo pasiring sa St. John the Baptist Church ang tricycle. Mantanggikan Manila, biyaheng Catanduanes kuta ang bus. Nagluluwas sa investigasyon, nagpurbar na mag-counterflow ang bus alagad day kanina reparo ang tricycle. Rason nga ni mabangga kani ang tricycle. Binisto ang nagadana sila ni Bolocot Isarte, 66 anyos kan Barangay Alianza. Mantang binisto naman ang driver kang bus na si Antonio Osorio, 42 anyos kan Barangay San Andres, Catanduanes. Akala niya po mahiwas po si Rinam po, tas may siyang kasalubong. Biglang po ng tricycle. Iba palang na tricycle, palaog. Yung galvanized tricycle na for hire. Mm-hmm. Tapos nabunggo niya, grabe po si impact. Biglang niya. Nabunggo niya po ining tricycle na niya. Tapos talagang sasakay kang tricycle. Dai naman nagsangat paning kaso ang pamilyang nabayang kang biktima. Asin kang iba pang lugadan matapos na magkaareglo. Tig-serve na po si reglementary period sa pang driver. Tig-release na po ini. Then nagkasundo man po si company. Tapos si family po. So bagong aga nag-ulay-ulay po sunda. Talagang siguro mas maray na magsunod siya na po ito sa kung ano ang dapat. Tapos si iba po kaya kadalasan man under the influence of alcohol. Tapos they familiar sa place pagbabanggi. Pero ini pong bus driver, maliwanag naman po ini. Talagang sala niya man, nag-counter po siya. Sigun sa Hepatura, accident-prone area ang lugar, kaya importante nanggad na maging disiplinadong driver, nga ni iwas disgrasya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. 44 panibagong kaso ng COVID-19 na itala sa Bicol. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Sa pinakahuring datos na pinaluwas kan Department of Health o DOH Bicol, total na 44 dugang na kaso ng COVID-19 na naitala sa bilog na rehiyon poon Marso 27 sundo Mayo 29. Total na 19 ang naitalang tinamaan kan COVID-19 sa Camarines Sur. Anom sa syudad ni Naga, pigduaan banwaan kan Kabusaw asin Pasakaw. Tigsararo naman ang mga banwaan kan Bumbon, Buhi, Calabanga, Kanaaman, Gainsa, Libmanan, Nabwa, Ragay asin syudad nin Iriga. 14 ang naitala sa Catanduanes, 5 sa Virac, pigtulo ang Panganiban asin San Andres, 2 sa Bato asin Saro sa Viga. 8 naman ang naitala sa probinsya kan Albay, pigduwa ang Daraga asin Legazpi, tigsararo ang Banwaan kan Bakakay, Uwas, Tiwi asin syudad nin Tabaco. 3 sa Sorsogon kung sain pigsararo ang Bulan, Gubat asin Sorsogon City. Mayo manin tinamaan nin helang sa mga probinsya kan Masbate asin Camarines Norte. Sa parehong peryodo, total na 163 ang nakarecover sa nasabing helang. Mayo manin binawian nin buhay. Mientras tanto, total na 3,636,439 na ang fully vaccinated sa riyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.
Bagong PNP Assistance Center sa Daragapig inaugurara na. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Labian pasasalamat ni punong Barangay Domingo Madrideo kan Barangay Baskaran Daraga Albay na igwa ng makuko ang Police Assistance Center sa sendang lugar. Sabi niya, ang pagkakaigwa kang nasambit na edipisyo, makakatabang ng gadurog na sa oras ng emerhensya, bako sa nasa sendang lugar, kundi maging sa pagtaraning. Para man kay Roland Busito, Acting Airport Manager kang Bicol International Airport, bintay na igwang ipigmukna na PNP Assistance Center, harani sa aeropuerto, bagay na makakatabang man sa seguridad man kan sa indang mga pasahero. Sa pag-agarang pagpapatayo nitong Community Police Assistance Center, malapit dito sa access road going sa Bicol International Airport. So ito po ay dagdag security para sa mga biyahero natin at sa mga pasahero na safe po talaga bumiyahe going in and out of the Bicol region. Kasubagong aga, kandagos ng pinag-inaguraran ang nasabing edipisyo na naging posible huli sa esperasos kang LGU Daraga. Presente man sa aktibidad, ang Provincial Director kang Albay PNP na si Police Colonel Fernando Cunanan Jr., maging si PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Luis Tremundo Ubingke na nagiras man kang sa iyang pasasalamat asin suporta. How working hand in hand, the PNP and the local government unit and the various sectors of the community can achieve remarkable milestones. The success we have attained so far is a testament to our unity. Para naman kay Police Lieutenant Colonel Carl Joseph Pausian, hepe kang Daraga PNP, haloy na nindang pigmamaot na mabugta kaning Police Assistance Center sa nasabing barangay na naging posible nanggad sa tabang kang sa indang lokal na gobyerno. Likewise, sa sa mga nearest, mga adjacent barangay, sila po ba mag-assist or anything mga police response, So, sarap po ito sa mga programa ko at supported ni Mayor na mapalapit ang service sa mga publiko. Apwera sa Barangay Baskaran, in kaso na magkaigwa pa ning tsansa, target man kang hepatura, na mabugtakan maning siring na edipisyo ang iba pang barangay na nasa sur na porsyon kang sa indang banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Tulong magkakasuhay na kasulo na itala sa Sorsogon, Masbate, asin Camarines Sur. Asin, Albay Agri Fiesta 2023. Bukas na. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva
Nuestra Señora de Peña Francia. Nagbabalikan ako Bicol Online TV tulong magkakasuhay na insidente nin kasulo na itala sa Masbate, Sorsogon, asin Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Nagpapadagos pa sundo sa presente ang pinagigibong investigasyon kang BFP Magallanes sa kung ano ang kausa kang pagkakasulukan sa rong stockroom asin poultry house sa Purokdos Barangay Binisitahan Sur, Magallanes, Sorsogon. Sigun kay Senior Fire Officer 4 Ponciano de la Cruz Jr., de ipaninda direktang matukdo ang ugat kang nasabing insidente. Alagad base sa mga nakahiling, nagpunsubot ang kalayo sa stockroom kang residensya na pigi-imbestigaran paninda sa Tangunyan. Pero doon po sa salaysay ng mga witnesses, between 10:30 to 11 po yung pangyayari na sunog na nakita nila na usok pa lang. So, hindi pa siya talagang siguro kaya lang sila na naging alerto na naging malaki na yung apoy o usok, saka sila nakatawag po sa atin. Talagang naging apektado yung stock room nila na kung saan may mga gamit po talaga sila doon na mga damit na naka-store doon sa loob ng bodega na parang bodega nila, tapos may nag-aalaga po doon ng manok ng pansabong, doon lang din nakatali yung mga manok na pansabong. Nadamay man maging ang kataid kaaning garahe kung saan nakapark ang duwang auto asin duwang unit ng 10-wheeler truck na kinaon maning kasulo. Pigkakarkulo nga abuto na 3.2 milyones pesos ang winalat na manadanyos kang insidente. Then doon po naka-store yung mga ice chest boxes na nilalagay doon sa 10-wheeler truck na nilalagyan ng lawlaw na tinatransport nila. Kasi doon po sila naghugas ng mga ice chest boxes na meron doon na more or less 1,000 ice chest boxes. Mientras tanto, sa Tinamba, Camarines Sur, nasuluman ang duwang classroom kang Sierra Nevada Elementary School sa Barangay Sierra Nevada. Sigun kay Senior Fire Officer Trio Tique Valentino, kan BFP Tinambak, poultry electrical wiring ang pigihiling nindang rason sa nangyaring kasulo. Kakabalik pa lang kaya kang kuryente kan mangyarang insidente. Possibly, ang nangyari pong kasulo dahil po duman sa loose connection kadtong drop wire, and ito po ang naging source of ignition para pagbalik kang kuryente, bigla po siguro na nag-ignite itong sumpayan kasi loose nga ni, and then ito pong insulator niya, di ba? Ang wire ta pong drop wire, itong usually yung color itong, igo po yan yung ubak na garo made of rubber or garo madaling masulo. So, ito po ang nag-crawl si kalayo or nagkamang pasiring po sa kisamikang classroom. Aabuto na 475,000 pesos ang naging danyos kang kasulo. Apwera sa mga libro asin tukawan, nadanyaran man maging ang laptop asin mga appliances digdi. Kita po naghahali sa harong, dapat po kung mapipili, i-switch off or di kaya all button or i-unplug si gabos na appliances. Or kung mapipili, i-switch off ta po itong circuit breaker or kung si fuse, ibaba ta po ang fuse. Kasi kung minsan nalingawan ta, and then lalo na po sa mga eskwelahan, minsan po nangyari po ni na Biyernes na hapon nag-brown out, and then dahil pala po ninda arang duman over the weekend may kuryente. And ininang ikaduwang insidente ning kasulo na naitala sa lugar. Sa Barangay Talaban, Aroroy, Masbate, nasulo man ang harong na ini poko mas o menos alas 10:19 kasudma. Alas 10:55 kang maideklara ning fire out. Maswerte naman na mayong nakulugan o binawian ng buhay sa insidente. Sa presente, pigaran pa kang BFP ang kausa kang pagkakasulo kay ni. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Nagkaperang tinampo sa siyudad nin Legazpi igwa ng designadong bike lane. Detalye sa istorya ni Carmelo Balla. Ikinaugmanisan ang pagkakaigwanan ng bike lane urog na sa kasentruan kan siyudad ng Legazpi. Kaso bagong aga kan mahiling niya na igwana kaini sa Rizal Avenue sakop kan Barangay Kabangan. Istorya niya, nagbabike sa na siya pasiring sa trabaho.
Aminado si Sunny na delikado ang pakikipagsabayan sa mga darakulang bihikulo, urog na sa highway alagad apwera sa menos gastos, nakakapag-ehersisyo pa da siya. Ngani makaibitar sa diskwido, nagtataga-ingat na sa naman siya. Ngunya na igwa ng bike lane, para sa mga siring niyang siklista, masasabi niya daang mas protektado na siya. Mas mapagal so dating wara pa yun eh. Ang jeep perming magilid, overtake, motor, o gigwa na kayo, hindi na masyadong para overtake. Inisyatibo kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol ang mga nahihiling niya na bike lane sa syudad. Sigun sa dagapagtaram kan ahensya, pig-adaptar ninda sa National Capital Region o NCR ang nasambit na proyekto, bagay na makakatabang ng gadngani mabawasan ang mga diskwido sa tinampo. Mayo 4 ngunya na taon kan po na nindan pagkaagnin bike lane. Syudad din Legazpi ang napili nindang enot na pagbugtakan kay ni. Kita ninyo po doon na parang may mga green color. Ayun po, bali nagro-road pavement marking kami para ma-identify kung alin yung bike lanes talaga. Sa ngunya, nasa 3% pa sana nabubugtakan ng bike lane, partikularmente ang kahalabaan pa kan Rizal Avenue. Kabali pa sa bubugtakan kay ni, ang F. Akendi Drive, Lacandula Drive, Lapu-Lapu Street, Peñaranda Street, Quezon Avenue, Rizal Avenue, Rizal Street, Tacton Sawangan Road as in Legazpi Boulevard. Magiging safe sa kanila. Ang magkakaproblema sa atin dahil yung ating may mga part pa tayong national road na hindi siya na-maximize yung road widening. So medyo may problema sa nagiging one lane na lang yung isang dati baga 4. Apwera sa Legazpi, target man kanahensya na bugtakanin bike lane ang lambang syudad sa riyon, antes matapos ang presenteng taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Albay Agri Fiesta 2023 nagbukas na. Ano-ano ang mga pwedeng mabakal digdi? Aramon ta sa istorya ni May Arango. Formal nang nagpun kasudma ang Albay Agri Fiesta. Sigun sa gobyerno probinsyal, obheto kang programa na ibida ang mga agrikultural na produkto kan manlain-lain na banwaan sa Albay. Saro sa mga amay na naglaag ng produkto ang LGU Rapu-Rapu. Sigun sa pamayokan Municipal Agriculture Office kan banwaan, masakit man magdara ng produkto hali sa indang banwaan. Piga-probet sa ranindaan pagkakataon na maibidaan sa indang mga produkto. Pinopromote mo sa bayang produkto na itry maninda kasi mga masiraman pa ang mga products dahali ko sa muya. Mas magayon man na ma-taste ninda ini para at least maraman ninda kung ano man ang produktong hali sa Rapu-Rapu. Ang representante naman kan banwaan ng ginubatan, pigbida ang mga produktong para sa inda, export quality na o pwede nang ibida sa ibang nasyon. Ang presyo may siguro competitive, hilingon ta sa ibang price. Lalo na, itong mga branding na talaga na ang iba medyo halangkaw ng presyo. Kami naglilimit lang kami na ang habol may makaserve kami sa gabot na bakusing halangkaw ng presyo. Affordable talaga siya. Ito po, these are central to the lives of every Albayano. Presente sa okasyon si Gobernador Edsel Grex Lagman. Digdi pigbida niya ang mga programa sa agrikultura, partikular na para sa mga paraoma. Sa gabos po ng mga paraoma, kadakol pa mga programa in the pipeline for you with a meager budget na we're operating on next year. Maniwala kayo sa akin, talaga maramdaman yung mas aasenso po ang mga buhay ninyo. Sa mga maut bisitahon ng Albay Agri Fiesta 2023, pwedeng magpasiring sa Albay Bounty Village sa Kamalig Albay na madurar sundo sa aga Mayo 31. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!